Kakailyan, agbirbiro kayo kadi iti trabaho. Jaya ti Department of Labor and Employment ti Labor Day Job Fair inton May 1. Gundawayan rito yan a sumaruno, uno gundawayan rito yan, tabakad na kayo ti sumaruno a ma-hire on the spot. Nasken lang isagana yu dagiti kang runa na dokumento iti panag-apply iti trabaho. Ada ka na yun na detalye ni Christine Bornolla-Sabaway. Naduma-duma at trabaho ti Jaya ti Department of Labor and Employment Cordillera iti Labor Day inton Mayo 1. Aldaw ti Biyernes iti mapadpadaanan a job fair. Iti Cordillera nakasagana dagiti lokal a gobyerno katinulong dagiti pribado a sektor para iti nasao a panggep. Iti datos ti DOLE dumanon iti Nasurok 7,000 a job vacancies a maijaya kadagiti agbirbirok ti trabaho. Ijay Baguio Convention and Cultural Center agururay ti Nasurok 4,000 a job vacancies. 50 nga employers met ti makipased. Iti may sa kadakila na mall iti Baguio City, Jaya ti Nasurok 4,000 a job vacancies ken sa nga 15 nga employers met ti makipased. Nasurok 2,000 a trabaho met ti Jaya para iti balasi taaw. Sigun iti DOLE daytoyen ti tsansa dagiti agtartarigagay a maadaan iti trabaho. Ito po ay handog po ng Department of Labor and Employment, of course, in coordination with the employers, PESO of Baguio City, SM, and of course ang DMW. Para po ito sa lahat ng mga manggagawang naghahanap po ng trabaho, especially po sa panahon na to na meron po tayong nararanasang krisis. Sigun iti ahensya na nayunan dagiti partner agencies ti DOLE itaatawan. We have 3 government agencies po na nag-commit. Meron po tayong SBMA, ang DSWD at ang Philippine Army. So they gave us particular positions po na kanilang gustong ma-fill up para po doon sa kanilang mga vacancies. Kabayata na adamot dagiti nakalinya nga aktibidad para iti maika 124 Labor Day observation kas iti learning session on mental health in the workplace, free training for safety officers, launching of barangay occupational safety and health patrol, tupad payout ken dumapay, malaksid iti job fair, Jaya mutlang dagiti government agencies ti one-stop shop. We would like to invite again mga sa mga job seekers, mga kasama natin, to come sa May 1. The venue will be at the Baguio Convention Center and SM Baguio. If not to seek job, you can also seek some other options, business, technical assistance from the different government agencies. Para kadagiti ag-apply ti trabaho inton May 1, saan nalipatan dagiti basic requirements kas iti resume, valid ID, clearance documents, ken dumapay. Christine Bornolla-Sabaway para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.